Itu Rahmat, Bang. Mau aku kenalkan sama Abang. Mau buat apa kau sama dia di sini? Cuma mau ngobrol sebentar, Bang. Ngobatin kangen. Nanti Abang turun ya. Alamak, ngobatin kangen macam orang sakit aja. Turun kemana? Abang nih ke situ tuh. Baca koran kayak di taman. Memangnya mau lihat kami ngobrol di mobil? Tapi cuma ngobrol aja kan, jangan sampai kau... Pacar malam minggu jalan-jalan sama jande, sama jande. Pasti enak. Aduh. Lu kurang ajar. Mata Nerika ditaruh di mana sih ya? Hah? Lu gue beri lo. Wah, kuplak menduba kau semprul. Ngomong nyerocos lo kayak petasan banting lo. Lu lihat nggak gue lagi ngapain? Ya nongkrong di tengah jalan. Pokoknya Inyong tidak mau tahu. Mesti diganti rugi nasi Inyong. Hah. Beli berapa duit lo? 2.000 tunai, orang utang. Tunai 2.000. Gue bukan turunan miskin, lo tau nih, gue ganti nih. Nih, goceng nih. 3.000 kasih. Ya lu ambil. Mulai besok lu jangan tinggal di kontrakan kambing situ ya. Lu pindah yang gedean sono kandang kebo. Bah lu. Mengajar. Kebo, Rika wedus. Wah, tumben. Si Okim punya duit banyak ya. Wah, kalau tahu lagi banyak duit, Inyong minta ganti rugi 1 juta nih. Waduh, ya nasinya tumpah buran-buran kabeh. Aduh, tapi lumayan lah bisa buat naik ojek. Yakinlah sumpah, Inyong jadi tidak bisa sarapan. Jalan yuk, Sia. Ntar dulu, Sia belum dikasih uang jajan. Ya, jalan dulu, Nya. Udah makannya, Bre? Udah, Udah, Nya. Lu deh, Mat, ya. Udah, Nya. Tinggal adek lu nih. Nih, jatah Sia nih. Ya, 7.000 lagi. Heh, 7.000 apaan? 17.000? Babe lu tuh sumber-sumber cari duit buat sekolah lu, Pade. Iya, Nya. Nya, Sia kan cuma bercanda. Lagian, Nya, ini yang 10.000 nih, ini nih uang prakarya. Iya, lu sekolah biar rajin, biar pinter, jangan kayak encing lu tuh bodoh, goblok, kerjanya cuma mundar-mandir aja, nggak kuanan. Ya bagus dong, Nya. Berarti Cing Okem udah punya kerjaan. Lu kalau ngomong, dibilangin orang tua tuh mulut ntar gue bejek lu. Udah sana, sekolah dah, ntar siangan. Iya. Biasa nih. Udah, Nya. Assalamualaikum. Udah sana berangkat. Dulu, Nya. Ayo. Assalamualaikum. Salam, hati-hati ya. Iya, Nya. Ini jalan, Pak. Yuk, hati-hati kau. Iya, Pak. Saya pergi dulu tulang. Iya. Benar, sebentar. Kau bawa handphone ini. Buat apa ini tulang? Bah, pertanyaan kau ini bodoh kali. Supaya aku bisa menghubungi kau dan kau bisa menghubungi aku. Tapi masalahnya tulang, aku nggak tahu cara makainya. Apanya yang kau bisa? Nanti kau tanya sama Menar. Sana. Iya tulang, pergi dulu tulang. Iya. Bonar. Baru kali ini aku melihat anak Batak lembek macam agar-agar ini. Jakarta ini keras, Bonar. Kalau kau lembek digilas orang kau. Goyang dombret, goyang dombret. Ah, Bang Okim paling ganteng. Saya suka, saya demen, saya cinta sama Bang Okim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Jagoan yang datang. Baru berarti nyanyiin, Bang, udah nonton. Iya, dari rumah perasaan hati pengen banget kemari. Namanya juga ya tahu sendiri kan. Nggak bisa bilang apa dah, Bang. Kangen gitu? Ya bukan kangen lagi. Kita setahun rasanya kagak ketemu-temu. Padahal sih baru kemarin sore kan. Ketemu ya? Iya. Lama amat, Bang. Duduk dah, duduk. Diri aja sih, ah. Abang suka grogi jadinya. Pasti belum sarapan ya? Nasi uduk sama kopi. Lis bikinin. Kalau soal sarapan malis, nggak jadi persoalan. Yang penting asal abang ketemu Lis juga udah seneng banget. Seaja. Ya udah dah, kopi aja deh ya. Lis, gimana? Dagangannya laris? Alhamdulillah, Bang. Biasa-biasa aja. Kayak kemarin-kemarin gitu. Tuh kopinya. Tadi denger nggak Lis nyanyi apaan tuh di dalam? Yang pakai ngebor, ngebor, ngebor. Jangan sok ngebor, ntar diharamin lo. Yang pakai ngulek aja. Ah, enggak sih, nggak diharamin. Kan ntar tinggal distempel halal. Sama juga bohong, barang haram dihalalin. Bang. Katanya bisnis tanah abang udah meleduk tuh. Enak dong banyak duit. Terus nih warung mau dibangun lagi, dibikin bagus. Gampang soal warung mah. Ngomong-ngomong, kata siapa ya bisnis abang meleduk? Kata Bang Oji. Tadi kan Bang Oji datang ke warung Lilis, Bang. Sempat makan, sempat minjem duit 20.000. Terus gantinya abang yang suruh bayar ke Lis. Abang yang suruh ganti? Hah, dibang 20.000, Lis. Gampang nanti abang ganti. Kecil ya, Bang ya? Kecil. Kurang ajar si Oji, gue dikerjain. Heh, nyengir aja 20.000. Ya, Lis, 20.000 mah kecil, ntar abang ganti. Jangan dipikirin, tunggu di sini. Noh, ponakan abang mau sekolah. Dia biasa kalau mau sekolah cium tangan dulu sama abang, biar abdol ya. Tunggu di sini. 20.000. Bang, kenapa sih 20.000 Cingokan ngapain tuh di situ? Nggak tahu. Mat, sini, Mat. Apa sih nggak harga, Cing? Lu dikasih bekal nggak menyal? Ya dikasih, Cing. Emang kenapa? Berapa duit? 15.000. Sini deh, Cing pinjem dulu. 10.000. Ya, Cing. Ntar amat kurang dong bekal ongkos. Ya, lu kan mahasiswa, temen lu banyak, lu pinjem kalau kurang. Sini, Cing, pakai dulu 10.000. Buat apaan sih, Cing? Ah, jangan nanya-nanya deh. 20.000 aja malak. Cing, goceng aja, Cing. Wah, kebangetan lu, Mat. Gua pinjem 10.000 nih, nih. Cing, ntar amat kurang, Cing, buat jajan. Kita 10.000 aja deh, lu pelit amat sih lu. Nah, lu dikasih bekal juga kan banyak lo? Ya iyalah, Cing. Kalau kagak sih ya kagak bisa jajan. Berapa duit? 7.000. Tapi sih masih punya 10.000, tapi itu juga buat prakarya. Mau ujian soalnya, Cing. Sini, Encim pakai dulu 10.000. Kenapa kita berhenti di sini? Itu Rahmat, Bang. Aku kenalkan sama Abang. Mau buat apa kok sama dia di sini? Cuma mau ngobrol sebentar, Bang. Ngobatin kangen. Nanti Abang turun ya. Alamak, ngobatin kangen macam orang sakit aja. Turun kemana? Abang nih ke situ tuh. Baca koran kayak di taman. Memangnya mau lihat kami ngobrol di mobil? Tapi cuma ngobrol aja kan, jangan sampai kau berbuat apa itu yang macam bapak sama ibu kau buat itu, ya. Abang, macam mana? Mau buat apa di mobil? Siang-siang begini. Hah, udahlah aku turun dulu. Mat, sini. Sini. Itu Bang Bonar, ku kenalkan ya. Bang, itu Rahmat. Turunlah, biar ku kenalkan sama dia. Enggak perlulah, nanti jangan bikin masalah lah kau. Abang nih, turunlah sebentar. Ma. Nah, ini sepupuku Bang Bonar. Ini Rahmat, Bang. Bonar, Rahmat, ya. Sebentar. Kau boleh berduaan, tapi tolong hati-hati tangannya jangan sampai kemana-mana. Nanti kalau ada apa-apa kan tulang marah sama aku. Abang nih, udah enggak pergi-pergi. Mat, situ yuk. Ayo. Alamak, anak sekarang pacaran dalam mobil. Coba cari tempat yang lebih enak, yang lebih... Nah, di sini masih bisa kupantau nih. Kalau sampai si kucing kampung itu macam-macam, aku bisa bertindak. Jadi Nanti Menar kalau jalan sama Bang Bonar terus dong. Kalau dilaporin sama Papa Menar, gimana dong? Menar bisa kena marah lagi kan? Ah, Bang Bonar orangnya tak seperti itu. Iya, tapi kalau ketahuan Bang Bonar bisa kena marah juga kan? Kok kamu jadi mikir seperti itu sih? Memangnya kamu nggak mau ketemu sama aku? Nggak kangen? Iya, kangen, Mei. Kalau kangen, tak usah pikir yang lain. Pikirkan bagaimana caranya kita bisa bertemu. Buka halaman berikutnya. Apa nih? Alamak, kok semut bisa masuk ke sini? Ih, banyak kali semut di sini. Alamak, bilanglah kalau rumah kau di sana. Aku nggak mau di sini nantinya. Mana itu barang? Aduh. Kalau sampai barang tulangku ini ketinggalan, nggak mungkin ku ganti pakai barangku kan? Waduh, tulang limbong ini. Menar, tadi Menar bilang kalau mau pencet yang tengah. Bapakku bilang juga yang enak itu di tengah. Halo? Halo. Bonar, sudah sampai di kampus kalian? Sudah sampai di kampus, Tulang. Menar mana Menar? Menar sudah masuk ruang kuliah, Tulang. Hah, pokoknya kau harus jaga dia. Habis kuliah, kalian cepat pulang ke rumah. Ngerti kau? Iya, Tulang. Nah, sudahlah. Tak percuma aku nyuruh si Bonar jaga si Menar. Stop. Alamak. Karto, kau bisa nyupir apa enggak sih? Berhenti mendadak begitu. Kan bapak yang suruh ngerem mendadak, Pak. Ah, kau lihat tuh, Karto. Apa bukan mobilnya si Menar itu? Ah, kayaknya bukan, Pak. Ah. Nah, warnanya juga iya. Udah ya, Mei. Nanti kita terlambat. Kita berangkat sekarang ya. Tapi sun dulu lah. Apa, Mei? Iya, sun dulu. Kalau kau malu, biar akulah yang cium kau. Ah. Ayo tutuplah mata kau tuh. Iya deh.